braf, does e ddim byd gwell na threulio'r diwrnod ar un o draethau gorau Cymru a chael pysgod asglods i ginio. Ond, os dewch chi i fai Oxwich ym Mhenrhyn Gwyr, mae yna opsiwn arall am ginio, a hynny ym mwyty ysblenydd Beach House. Allai weithio chi nawr, byddwch chi ddim yn bita allan o bapur newydd yn y lle yma. Does na ddim amheuaeth bod lleoliad y Beach House yn anhygoel gyda golygfeydd dros fai Oxwich, ond mae'r perchnogion sydd hefyd yn gyfrifol am y Grove yn Arbeth a Coast yn Saundersfoot wedi cymryd amser i gynllunio tu mewn i'r bwyty hefyd i greu argraff cyntaf arbennig iawn. Os ydych chi awydd cinio, swper, pryd, 8 cwrs neu rhywbeth i'r plantos, mae yna fwydlen i siwtio gofynion pawb. Drychwch ar rhain. Dyma'r math o fwyd sydd yn cael ei gweini yma. A gyda'r traeth mond canllath i ffwrdd, fel y disgwyl, mae yna ddigon o bysgod ffres ar y fwydlen. Wrth y lliw, mae'r cogydd o Wynedd Hywel Griffith, sydd wedi meistroli y greff drwy weithio mewn bwytau dros Bryden, sy'n cynnwys The Landsborough yn Llundain, The Chester Grosvenor a bwyty Seren Michelin ger Machynlleth Ynys Hir. A fel Cymro Cymraeg, mae defnyddio cynnyrch lleol yn bwysig iawn iddo. Cael cymwch oedd ar cwch. Mae'r boi yn pysgota reit oedd ar y bae yma. Caws o Gwynedd. Da ni'n defnyddio olew o ddim bach. So, dros Cymru i gyd. Be sy'n wahanol yn lle bod ni jyst yn coginio a gweini. Da ni'n neud o fwy exciting mewn ffordd, ddech bo. So, da ni isio salmon lleol efo ponzu o Japan sydd yn rhoi twist newydd bod ni'n defnyddio lot o gynwysion lleol. Ymatab ni agor wedi bod yn ardderchog. Mae, swn i ddweud, 90 i 95% o bobl really hapus. Dwi hefyd wedi bod yn eitha surprised oherwydd pa mor adventurous mae lot o bobl wedi bod. A sa'n nunlla fatha ni o gwmpas, sa'n llawer o lefydd efo'r safle a'r golygfa sgyn ni efo yma. Mae'n unigryw ofnadwy. Gyda'r bwyty'n llawn, tybed beth oedd ambell i gwsmer yn meddwl o fwyd arbrofol Hywel. Dyma'r ladies' lunch fan hyn, felly sut oedd y bwyd? Oedd yn rhagorol, fendigedig, mor flasus. Dwi wastad yn meddwl pan mae'n mynd allan am bryd o fwyd, dwi moyn rhywbeth dwi ddim yn gallu cwcan hynna'n. A does dim un ffordd yn ni'n gallu coginio rhywbeth fel hyn, mae rhaid fi fod yn onest. Mae'r gwasanaeth wedi bod yn ffantastig. Mae'r lleoliad, mae'r adeilad ei hunan yn ddiddorol iawn a maen nhw wedi gwneud jobyn da iawn o'r cynllunio mewnol. Mae'n really nice. Na beth fi'n credu sydd gyda'r bwydlen, mae fe'n wahanol a mae fe'n special iawn gyda bwyd sydd wedi cael, bwyd Cymru yna fe, fel y cigoen a'r pysgod. Cwsmeriad y dydd yn amlwg wedi plesio gyda bwyd Hywel, felly nes i fachu ar y cyfle i roi help llaw iddo fe yn y gegin. Wel, dwi'm yn gwybod os ti'n gwybod hyn, ond nôl yn 2015, nes i ennill pryd o ser, felly dwi wedi hen arfer bod mewn cegin proffesiynol. Felly, wyt ti angen help heddiw? Ie, fydden ni souffle, os ti'n barod. Hyfryd, souffle beth nawr? Bara brith. O, perffaith. Ifeniad te. Be sy'n fwy Cymraeg na, bara brith a panad? Awn ni amdani felly. Souffle bara brith efo ifeniad te. Perffaith. Dwi wedi gwneud job eitha da hynna. Mae'n oreit te. Mae'n oreit. Marcio allan o 10. 8 hanner. 8 hanner? Ie, rown i'r hanner. Oce. Felly, os byddwch chi yn yr ardal, mae Hywel a'r tîm yn barod i'ch croesawu. A phwy a wyr, falle fydda i yn y gegin ar ôl newid gyrfa, achos mae'r souffle yma yn heiddi Seren Michelin ar ben ei hun.